Masalah gala, uroe nyoe nyang berlaku lam masyarakat geutanyoe na nyang agak keliru atau bertentangan lagée aturan nyang geutuléh lam kitab. Gala nyoe sebagai wasikah utang, jaminan, di mana ureuëng po utang ketika ureuëng meu-utang han ék geubayeue, jeuet geupeubloe gala nyan. Tapi han jeuet geumiliki mandum, ubé kadar utang. Muphom maksud ubé kadar utang? Berarti meunyoe na utang 10 juta, geupeugala tanoh, tanoh yum 20. Nyan meunyoe geupeubloe tanoh nyan 20 juta, 10 juta geucok keu gobnyan, 10 juta pulang keu ureuëng po tanoh. Uroe nyoe kon lagée prosedur lam kitab. Tanyoe takredit moto, takredit Honda, 3 buleuen teuk padahai gohlom tabayeue. Tapi watée icok, itarek moto, man 100% keu awaknyan. Nyan kon lagée aturan lam agama. Lam agama gala nyoe keu wasikah utang. Man soe cok manfaat bak tanoh gala? Nyang cok manfaat teutap ureuëng meu-utang. Barô geucok lé ureuëng peu-utang watée ka trok watée hana ngon peue bayeue utang. Muphom? Jadi tanoh tapeuduek keu gala nyang cok manfaat ureuëng po tanoh, kon ureuëng po utang. Kareuna meunyoe tacok manfaat lé geutanyoe ureuëng po utang, ureuëng meu-utang ngon peue keuneuk bayeue, hana pat geumita, geumita raseuki. Meu-utang péng bak tanyoe 10 juta, na tanoh geusinaleh, tanyoe nyang meu-u. Keuleubut utang hana ngon peue bayeue, tanoh-tanoh nyan icok lé ureuëng po utang. Nyoe peumanfaatan tanoh nyang tapeuduek keu borok meunurot huköm fikih, teutap keu ureuëng po tanoh, kon keu ureuëng po utang. Ureuëng po utang geumat sibagai wasikah atau jaminan. Maka lôn peugah lam praktek masyarakat na nyang keliru. Ha, nyan tinggai tapeubeutôi sagai. Cuman meunyoe geusyarat lagée nyan kiban, nyan na khilaf. Na berbeda pandangan ulama. Meunyoe tasyarat watée tapeuduek borok, nyoe jeuet neupeuduek borok tanoh tapi beulom meu-u keu ureuëng po utang. Ha, nyan meunyoe ka tasyarat lagée nyan, nyan kana syarat keuluar daripada muktada akad, nyan hana sah borok. Mam nyang hana tasyarat ka maklum, nyan nyang na khilaf. Na nyang peugah kareuna ka maklum ureuëng Aceh tapeuduek keu borok ureuëng po utang nyang manfaat, nyan ata nyang ka maklum nyan, na seubahagian ulama geupeurteumpatkan bak manzilah syarat pada lafaz. Na seubahagian ulama hana geupeurteumpatkan bak manzilah syarat pada lafaz. Nyoe tadong bak ulama nyang peugah geupeurteumpatkan bak manzilah syarat pada lafaz, ata nyang ka maklum lam adat nyan sama lagée taucab ngon lafaz, tibateue akad borok, hana sah. Nyoe tadong bak peundapat nyang peugah hana sama lagée tasyarat lam lafaz, sama deungon ata nyang ka beurlaku adat nyan, sama deungon lagée hana taucab, teutap sah. Nyan na berbeda pandangan ulama. Tapi nyang inti jih, harta borok nyan teutap nyang cok manfaat adalah ureuëng po tanoh, kon ureuëng po utang. Ureuëng po tanoh, kon ureuëng po utang.